Ko jamaa ɗuuɗuɗo iwruɗo ka secteur Dombi, tawa ɗum ka quartier Dakayen, woni ko hewtiroy ka commune urbaine Labe e ndee tenerre 23 lewru octobre 2023. Fii hollugol faale maɓɓe sortagol e quartier Dakayen on, kamɓe kadi ɓe wona quartier. Ɓawto non ɓe gundaade ɓe yalti, ko Ceerno Basiru Kula Jallo, gooto e vice-maire ɓe ɓen ka commune urbaine Labe, wonnoo ko ƴetti konngol ngol. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray mi weltorii garal mon ngal. E garal mon ngal no seenorɗon non, on seenorii needi. Commune urbaine Labe on weltike ɗum fota wanaa seeɗa. Donc yo on anndu ka commune ɗoo, ka mon seeni ɗon. Donc haray commune on nanii, jaɓii ko yewtuɗon kon. Donc haray men yottinay, inchallahu, no nelirɗon men non. Haray men hendike kaydiiri ndi adduɗon ndin, haray ndi men feƴƴiniray ndi no haaniri, fii e ko faalaɗen ko yo wonu e hoore jam e kisiyee. Donc haray tigi tigi on, mokobaaɓe men ɓen, ɓe yottintinay piiji goo ko yewtaa kon e son sentike to wagu ton juulaama, ɓe noddita on fof mooɗon, ɓe yottina, inchallahu. Wassalam. E haaju gooto on, gooto e iwrunooɓe Dombi kadi wonno ko holli. Jallo Usmaan e Dombi ɓen, enen men weltanike commune on teddungal ngal ɓe holli ɗoo jamaa on ngal. Kaydiiji addaaɗi ɗin, ɓe wi'i men jooni ɓe naɓude ɗi Conakry, yo men habbo réponse on. Ɓe holli men teddungal, men weltanike on onon journaliste ɓe ɓen, men weltanike jamaa Dombi on. Haray tigi tigi on men weltanike commune on. Haray ko ɓurtu jonnindirde juuɗe. Ɗum ɗoo welii men. Yo Allaahu Lanɗo on newnan en ko faalaɗen kon no moƴƴiri.